Hey God, my people, e don happen again, e don settle, everywhere don scatter. No be small something, my people, as I dey talk to una now, things dey happen o. Hey, hey. Na this video of Akwa Okuko Tiwara Ake, my people, na e come dey trend now. As I dey talk to una now, challenge don dey go on. No be small thing. Make e no come be say I too talk for inside this video. I go leave una, make una watch this challenge. Jejeje, things are happening, my people. Make una just watch the full video. Zai kona hulan nan ba tare da ya kyasa mata ashana. To za mu ga abin al'ajabi. Wanzan ya ce zai kona ta. Ba komai. Isa. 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 Dawo lafiya wanzan. Isa. Oye, man. Dawo lafiya wanzan. Isa. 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 Oye, man. My people, shey una don watch the challenge? Hey, hey. No be small something o, my people. Na this video of Akwa Okuko now, na e come dey trend everywhere. No be small matter o. Hey, hey. People wey dey drag Akwa Okuko dey drag am. People wey dey use eye take dey view, dey view. Hey, hey. My people, things dey happen o. This one wear koko shoe. E tie e gele, e wear makeup join, my people. Na here na I want for leave una, my people. Make una help me share this video. Thank you guys for watching, and I so much appreciate you guys. If no be una, I for no dey here. Una bye.